Noël 2007. En plein repas, tu pars. Tu pars avec tes fusils, ta chienne dans la campagne. Je vois ton regard qui se fiche de détresse. J'entends le ton tremblant de ta colère. Tout vole, sauf le bouquet de fleurs sur la table du dîner. J'ai 13 ans et je m'évertue à comprendre ta colère, papy. De silence en hurlement, de non-dit en secret, je finis par comprendre. Je retrace ton enfance à dormir sur le pas de la porte sous la pluie, piétinée par ta mère, l'absence de ton père, le suicide d'un frère. Le talent aussi, celui d'écrire pinceau à la main les plus belles lettres. Il fallait que tu te crées ta poésie pour étouffer ce chaos. Je lis cette enfance au diagnostic posé trop tard. Oui, papy, tu es ce que l'on appelle un homme déchiré par la vie. Ton cerveau n'a pas pu supporter. Il a cédé à la haine. Il ne faut surtout pas te dire que tu es malade. Ça serait pire. Tu volerais encore plus en éclats. Alors qu'auprès de moi, on arrive à maintenir des éclats de vie. Tu sais, papy, je sais que tu sais. Parce que tu me l'as dit. J'ai préféré rire plutôt que de te dire oui. Je sais qu'il nous reste ça tous les deux. Entre deux coups de tonnerre, on retrouve de l'insouciance. Tu écoutes Johnny comme s'il était toujours en vie. Tu parles de ta vie d'artiste comme si les pinceaux étaient toujours entre tes mains. Et moi, je te suis. Tu m'offres des parenthèses dans le temps. Des retours dans mon enfance. Tu m'obliges aujourd'hui à me regarder petite fille. Et tu sais quoi, papy? Tu m'offres les meilleurs cafés. Qu'est-ce que j'aime le temps du café avec toi après le déjeuner. C'est rapide. Tu as souvent envie de partir te reposer. Mais on rit. C'est souvent le moment où tu me dis « Je vais te dire un truc, ma chérie, mais tu ne le dis pas, mamie. » C'est promis, papy. J'adore tes confidences. Je les serre contre moi. Tu me racontes qu'un homme de la rue t'a pris pour un fou. Que tu es triste car tu ne trouves plus ta peinture préférée. Ou que tu aimerais vivre plus près de moi. Tu me confies ta peine. Je te dis, tu n'es pas fou, papy. Tout en te levant pour aller à la sieste, tu me réponds. De toute façon, je m'en fous de ce mec. Il ne tape pas toi. Tu pars et moi je sanglote en silence. C'est un secret. Mamie ne doit pas savoir. Papy, tu as l'art de créer du silence. Tu fais éclater les cœurs et tu pars. Tu fuis ce que tu aurais dû fuir, enfant. Ce n'est pas toi le fou, papy. Les fous, ce sont ceux qui ne t'ont jamais regardé avec amour. Je sais aussi que ta manière d'aimer, c'est de fleurir. Fleurir le jardin, chérir les cœurs de quelques pétales. De tendre cette merveilleuse rose à mamie. Elle est pour toi, ma reine. Je sais que ça tu peux encore, et je crois que tu pourras toujours. Tu connais toujours sa fleur préférée. Tu aimes toujours autant glisser dans ses bras de jolis bouquets colorés. C'est dans cette solitude, cette incompréhension de ton corps déchiré, meurtri dans le plus grand des secrets, que tu fleuris l'instant. Et même si je me trompe, même si je suis dans le déni, ce n'est pas grave. Au pire, c'est moi que l'on fera passer pour folle. Et nous serons fous tous les deux. Et nous ferons un énième retour en enfance. De moi assis sur tes genoux, te maquillant et te déguisant d'une couronne de pâquerettes sur la tête. Et nous entendrons encore la voix rayonnante d'amour de mamie. Ta reine. Dire, mais vous êtes fous tous les deux.